Үтүө буоллун ытык-мааны Өлөөн эбэҥки национальнай оройуон олохтоохторо, ыалдьыттара! Куйаар ситимин нөҥүө эһигини барыгытын тапталлаах Өлөөммүт төрөөбүт күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Таас үйэлэр түҥ түгэхтэригэр өбүгэ дьоммут аал уоппут кыымнарын сандаардыбыт арааннара, олохпут суола-ииһэ орохсуйбут омоннордоох, эмэхситэ иитэр-аһатар аан ийэ дойдубут уоскутар, угуйар улуу тартарыылаах, Туос тыылар суолларын симэлитэ сыһыарбыт уулара, күн күлүгүн көрүнэр сиэркилэ ньуурдаах күөллэрэ, көмүс күлүмнээх, үтүмэн үгүс баай үрэхтэрэ бу барыта төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбэбит, айгыр-силик айылҕабыт, айылгыбыт биһигэ, харысхал, көмүскэл буолар күндүттэн күндү дойдубут, тапталлаах Өлөөммүт. Хас киһи барыта хантан эрэ ситимнээх, Туохтан эрэ оҥоһуулаах, төрөөбүт төрүт дойдулаах, аймах билэ дьоннордоох. Хоһооҥҥо хоһуллубут ырыаҕа ылламмыт, Өлөөн эбэ үрдүк кырдалыгар төрөөн-үөскээн, уһаан, сэркээн сыдьааннара 18-19 үйэттэн саҕалаан таба иитиитинэн, булдунан дьарыктанан түөлбэлээн олорбуттара. Хара тыаннан симэммит сис хайалардаах, таба кыыл таҥаралаах, тайах кыыл иччилээх, Сэркээн оҕонньор Христофор Николаев дьиэ-уот тэринэн, ыал буолан биэс оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, көрсүө-симэй ыччаттарданан, хорсун-хоодуот дьоннордонон, дьикти кэрэбили дойдуга уһаан-тэнийэн олорбута. Христофор Николаев биэс оҕолоох, Николаева Мавра Христофоровна түөрт оҕолоох, 13 сиэннээх Тёрдон хос сиэннээх, 64 хос-хос сиэн, аҕыс хос-хос-хос сиэн. Түөрт оҕолоох Аана, Мария, Кристина, Анисим. Аана үс оҕолоох, аҕыс сиэннээх, 21 хос сиэн, аҕыс хос-хос сиэн. Мария биэс оҕо, 25 сиэн, 32 хос сиэн. Киристиинэ биэс оҕо, сэттэ сиэн, 11 хос сиэн. Мавра Христофоровна оҕолоро, сиэннэрэ оройуон араас тэрилтэлэригэр ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Валентина Савична, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах ветерана, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Өлөөн эбэҥки национальнай оройуонун бочуоттаах мецената. Андреева Домна Христофоровна, түөрт оҕолоох, 12 сиэннээх, 25 хос сиэн, 21 хос-хос сиэн. Кыыһа Дуня үс оҕо, алта сиэн, тоҕус хос сиэн. Кыыһа Катя тоҕус оҕо, 19 сиэн, 12 хос сиэн. Евдокия Васильевна оҕолоро бары удьуор табаһыттар. Кыыһа Федосия Николаевна Кирбин нэһилиэгин инбэлииттэрин тэрилтэтин салайааччыта. Екатерина Васильевна оҕолоруттан Аркадий Васильевич Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Ульяна Екатерина Саха Республикатын культуратын туйгуннара Домна Васильевна бастакы категориялаах фельдшер, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна. Николаев Илья Христофорович биэс оҕолоох, 20 сиэннээх Тёрдан аҕыс хос сиэн, Тёрдан икки хос сиэн, Дьэбдьиэн икки оҕолоох, 11 сиэн, 11 хос сиэн, Дьөгүөр алта оҕолоох, 11 сиэн, түөрт хос сиэн, Степан уон оҕо, 14 сиэн, уон хос сиэн, Бороскуо икки оҕо, 12 сиэн, 17 хос сиэн. Евдокия Ильинична сыдьааннарыттан Егор Ылганып табаһыт ыччат наставнига, Ирина Михайловна олохтоох автор, Егор Ильич кыыһа Наталья Егоровна полиция майора, юстиция ветерана, уолаттара илиилэригэр талааннаах ыччаттар маһы-тимири ыллатан уһаналлар, сиэннэрэ да талааннаахтар. Степан Ильич уон оҕолоох аҕа, аҕа баһылык улахан уола Александр ыҥырыкка сылдьар мас ууһа. Прасковья Ильинична оҕолоро оройуон араас тэрилтэлэригэр ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сиэнэ Иван Борисович Сугулаан депутата, Ростелеком инженера. Христофорова Василиса Христофоровна биир уоллаах, сэттэ сиэннээх, уон хос сиэн, биэс хос-хос сиэн. Христофоров Христофор Николаевич элбэх оҕолоох ыал аҕата, улахан сиэнэ Василиса Христофоровна Кирбэй нэһилиэгин библиотекатын библиотекаря, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара. Улахан уол Герман коммунальнай хаһаайыстыба тутаах үлэһитэ. Оҕолоро сиэннэрэ оройуон араас тэрилтэлэригэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сэркээн оҕонньор сыдьаана уопсайа 329 киһи буолар. Олох диэн айымньы хайдах олоҕу олорон, олох устун айаннаан айан таһаарарын бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Эдэр көлүөнэ ыччаппыт кэхтибит кэрэни кэрэһэлээ, үтүө дьоннорбут этэн хаалларбыт тылларын, олорбут олохторун үтүө үгэстэрин, төрүччүгүтүн үөрэтин, билин диэн ыҥырабыт.